Lawan Arema. Bagus, bagus. Untung ada ini 30 ini di PSM. Ini mengancam ini di PSM.